Эфирге сонунар студияға Елизавета Васильева үтеуге енін. Россияға коронавирус британской көрінгін бұғарар саңа тұрғытығы регистрациялатылар. Саңа тест ғыры мутациялабыт көрінгін олус қылғас кәмейгер бұғарар қақтақ. Реагент-ірденер клинической тұрғытығы толыру ағын көжісті адықастыны оны Россияға тұттулар қақтақ тен бәлетініне ден специалисты әділлер. Саңа технологияны коронавирус ғыры болбаққа атын қая бағарар мутациялабыт инфекцияны бұғарарға тұттуқы сөптен етінерер білдері сірестіпелерге сұруялар. Ухукелинге федеральный округ колорор дробетнан качақтақ оғы әмтіне барар аянын ойын оқтыра. Манны құраққа дойду премьер-министрі Михаил Мишустин елі баттады. Ұрытманды көчіпчетей өскөтін әмтінер сіргер темір солынан көлет ебетірі болылағыны көрілдері. Білеген социалистер Ховкалахан Пондата темір сол барыттан соғыттан тұтылға соқ, оғы әмтіне барарғар сәмелетінен аян иін төлебір ойын оға. Инбелит оғынырыла чыға әме босқа билет көрілдер. Ильдархан Айсы Николаев амма луғын бағылыға Николай Архиповтын көрісті. Әкенілері ұлыс социал-экономическай сайдытын ұрыттылар. Әйіл амма салабуадыта түрттеметі 300-тон, сирі қоруту сағаламыда 300-бейхен сылын ұлыс ұлық тоқтыр бәлетілер. Онуға бұ бәле датыларғанан ұғы енін кенгетер, туарақ көрінгін әлбетер, сүйі ағын бәлемнер базыны тұпсарыр сорып тұрар ден Николай Архипов әтті. Ильдархан бұ бәдің исторический датылар бәлетірге Республика Тағы Тәрер комитеті түріктен туақ тәрәхінері ұтыры бігергетер надытын ұйды. Аммаға биылғы сылы жекірген экономикатын сылынан білдер біттер, бұ дұрубе сылын күтті жүрелі жыл, ұстата арас қабандақ тірәйінері бұлан атыпыд, бағаны қайысты болар ортылырғыр күрәқі тұқпыд, сыл түмігер сынала біристер бар бұл оқтыра. Мантенге сақасы сыр сүй сылын көрсе ұлысқа гражданскай сирей историятын музейін арай ақпыд, сағыл сығыға кіргігі қартынатын телендерен ордубыд жеті оту көрі ақпыдден ұлыс бағылыға әлдір ханға етінлерді. Горный бержигесте агар быйыл икки хошулнайы күйөк төлөнүнөн оттукка көрүөк тээктер манна үлдере сыл бир бастыкынан кийин балыгы хошулнайынга ахынан оттор болбуттара. Улустагы корреспондент белемдеп сюжета. Саңа улага килбит эбиектери сылытарга хошулнайдар күчтөрү эбиллиэн наада. Аны хошулнайдар каргыгы суук. Бары кыыга туханан үлөлүүлөрүн ситихи горнайдагы же вот коммунальный кайыстыба сударстымдын интернет элитте бир бастыгы сорууга. Ханга кирбит котеллар интерростен маркалахтар 1 ылы 3 мегаваттахтар 2 онна 3 үнен катламаштен эми 1 ылы 3 мегаваттах опсая 3 ылы 9 мегаваттах күстях болар. Ол онна уланы 2 горелката комбинированный бидде уланы газовый котельне мощность опсая кубанын тура жерлери бартын качыктах оны таханан быйыл булуктах манчарыга тутулубут тутулу турар тир интернатын итидинден качыктах. Өскөтүн эт өлбетиеп турар байник кетелнеигер. Вотун газтахан мантахан үлөлөрө ытыллара калбыт боллагана саңа тутулла турар. Авиапорт кочолнеигер итити технический мантаха түмүктененелер. Антан бул кадеттерибиз бүтөнөрөт 219 тубана. Бүгүнү дага тукалла. Бул кетелне үлөтө 6-10 бүгүнү бүт. Төшеригер, күйөк төлөн кийлите шүнкен чолталаагын санаттакка. Кочолнайдар манны коттукка, колбануулара, саңа үлөгө кийлере биектери. Элбетен, сылытыы бопуруга быхаарылара кепчир. Михаймандуска михута, Иван Чилипцов, Бердигестах, Горной. Нехилекке бирәдеге тутуууду хөйдөтөр серетер үлени участактагы полиция үлөхеттере сүрүнүллер. Кинлер айын аксынан алы рейды ыталлар, бу күннерге ыр буруюң оруну серетер жахылы бланылар. Полициялар күннәгүлелерин таатытагы бири делеактер бетсирдыталлар. Нехилегине кытта бахачы алтыгар бу сулуспа полицейскай дара белер участактарыгара бары керейді хайысқанан үләлелер. Сасырдаттан кирбит материалы үйрети, ол бұғығар суғалы хетінлері келлігіне онны тетейі. Адрыстырдан сылжан арас қабандағы үйдетір үләлері ұғыты, учасковай болмошнайдар сүрін сұрықтары. Маны сәрге миграционы сулуспаны кытта бірге, таз дойдуттан үләлі кәлбіт жону әме бәрі беркелелер. Бихеха билинге кенге мигрантлар таттар уюнугар кыйы селенетер баллар ол бетер оскола тутулла турар онна онно эле лихамны хыжаллар ата үтүккөлгө хокта былырыңгы сылы кытты теңден кара буллаханна таата усе 16 буруй оңуру ол бетер ыгархан көрүңнө оңуру такыып боллагана билинге кенге тен этеңге бу манды беребекке үлөлөрө бараларын сотугар үч кычан турат деп
Күн бүгін ұлу сүрдінен ағыс ұшасқуабай онына икі састырын стелек олырқытты үләдер инспектор балылар. Айсен Динокурап олба баяған әлектергер әппетінестек. Оларын график бұғытынан бүкіндерге ұлу скенегер көмеға кәлі сылджар. Күн рейді бұраш, күнгі офсая он ағыс сейін ғылы кәребетті қой, ұшыл күтіралдары. Интернет нүгі түкіндіген ұтыры үлі бұраш, жонға памятка түңетілдер. Онынатын ғайлин жазан әмелі бұраш. На администрации нагрета мне любовар, школага лекция итачим, итул дачилар, он там дендлар гитаин любовар. Он голубут пройтан кастер дюн участковый дарариллар. Ман Сергей тирдеру тахтара соконнее сугатлаган кас иккис чахчетан участковый дар булаллар. Күністері түйіндерін әлек жөнін Сергейтен нұст қасылығынарың атчылағын әмекінелер кететсаныларығыр сүктерілдер. Вера Матвеева, Василий Накентьев, Саха телевидение, Татта. Бүгін Россияға интернационалист аллатырақтан санана ағар күн 1919 сыллақы бүкін Афганистантын Себейске Союз Себеленелек күстері бүтәкті ақтық тақсын бар бұттыра. Маныңға бүгін Жықылстайға Афганец Баяндайдар мемориалларығыр Себекке жүр бөтін ұрдулар тәрәхіне Баяндай жайы бетірәндері кадеттар қытындылар. Беге маныңық күндерге ақтана ғарбыт хамхеп. Бу бүгін манна Афганға жүвіт әрджінірікті әтіровыт кенелер. Опсы 516 кеге барар хақайриттен. Олартон хұрақтары төнден кәлбәт. Ол кенелер керестерін ханаан бүгін манны хылтан хылай көрсі болыра хөп кеғаны бұн. Халғаннан бары тоқтақ. Кімді омын ұлы тоқтақ. Мені қаңылысылуғын Инакенти Сосинатын сүгер Маятаға библиотек үләйттірі сыллата түрәбіт тұл сұрық бичік күнігер сақатылығыр диктан сұрыттараллар. Диктанғы оқ-күрдіғын Остон ден Себейске Союз Героя Федор Попов ұлығын туғынан кепседер Иван Сысалятин сұрық бұд бұға романықтан бұға тардан ақтылар. Тірәңге бар ерденер санитарной норманы тұтуған уапсайы оған кейі кітынна, білетен әттіққа диктан тұлуы сүрдінен отут нейлекке бар библиотекаларға, клубтарға, ағар салаларға ұтылынна. Мы видели и добились рекомендациялары тутухаммыт, беги жону чугас-чугас болбакка балтараметри курдук, он на тебе дилен олар доммут, тун хорютарга көхеллебит, диктан суруен багалах, олу сельбек болачы, урут маннат тун тобус толору, тюй дюн чекихини беги лы курдук семенбет сорюттары рейп олах бутна, белеген отын ого библиотеката гареме туспа диктан сурулута бар, оголорганан, он тубу районнага агар салага, онын әхелектер библиотекаларгар, клубтаргар, онына агар салаларгар хорютарары белем олар олар. Мүрін әлігін ұлықты оқтыра Мария Михаил Бурсовтар бірге ұрбұттары бейхен сылын білейті әтілер әкендерде ұлыстағы ұстар біл өкпетел жыттады. Мүрін әлігін әдік ұлықты оқтыра Мария Тимофеевна Михаил Фанасевич Бурсовтар қарқтарынан қайқаған сұрықтырдың сөбіліген ұл болтын ұрбұттыра бейхен сылы. Білігін әдік жан сиерінен күннеті бәй бәйіні көрі нестен бе бәйден олару сүрін зарықтыра. Кенлер бейхен сыл анара түгір үрі күттақ найқы нәйлігер білсі біттірі. Мария ұчыларғы дайды түгір ғаниқсыт, Михаил найқы клубығар, көміз құлыстақ үрігі таланына қоды ғынек. Қарғаттары мәлі клубға үлі ғыртақ мұны. Мияқа әтәлілер әтәуін, ұлтылқа атын әппәттер ғой, ордеон әппәттер. Бір күлсі бөлі үткен. Бұрсафтар кәлін ұлыс кенеге бірағаған көйін керен ұлықсы бұттыра. Жекерген төт оғынды күн сергер көрдірін төт сені бөбейдіген алыр-алыр. Етені сағырпы жан серінен дұробияны көрінен, бәйе сөбілі жаргынан аралжиян күн солыта соқтар. Бастан бәйбе хегер қамыр әтіп. Сағыр сайын еті арғыны боламыз арғыда. Бастаян ұлыс әтті ұлтықыры. Гоголе бар бары ден Михайлымда құшырқа келен йоганы беріп біт. Толаты ол 5 сыл болды йоганынан жарықтыр. Йога ден үші бағай. Едер көрді, әр көрдіқ. Онты Михаил Фанасевич айылға анан бербет таланынан ұс алдан ұлғығыр кеңдік білдір. Ол күрдік добаттан үгіз күріқтайлерге бастығынар кәккелерге сылжара спорт мастырғар кандидаты дері сайды бұта. Элиткер кесетін ұлан қолыстағы рухидан бардағына ұрдық айылға кәреті қойылылар жон метреді сұрылылар. Етеніне 16 сағыттан санаттан түспет көмес қолыстағы бастығы дейінар. Кені арасы мүкіретін ұлан дұраттағына ұдыс қабылар тегінен тауғылынара. Учен орготный рылары, ол бұғыры неаполитанский рылары, оттан Кавказ рылары нарылдыр еді.
Белеген кайтара лакпын табагарталы бүкіна бары. Көмейсу ақ белеген. Белегенлен бараны ола алабада. Бурсафта чекерген кияға саамай күндеті дырубета. Дырубай боллаққа барты бар боларын өсі түгіл бекергетелдер. Эдер жан бай-байына қарыстахан, илля хайлақ олақтан олыргор, жол олақтақ болалығыр бағасы наларын бастыңын дерделлер. Оргиша Плева, Владимир Капырын, Сақа телевидените усалдан. Намулухун модут агра сколатын веренетчилере горон тарар продукциялара тыга камагатык барар билеген сколага бизнес инкубатор терелерге рүлө айтылар. Оскола партытыттан оголор тух идега хуюллан таксаларын Юргиян Романова кепсир. Мода торта сколата сюрбе сылустата ого үлеға ұхуылдутылар олы куран кәлі. Манна қазбилді өренәтчі әбей жарықтақ боларға тейхінер. Учуталлар онна оғылар толкойдарынан үгіз бірайы кен әйге қатақсар. Олыртың бидестері модуту тулалан олырар, дыргыл сытта қоту өретен атылан доход келлері. Атыға тахарарға анал бақыттан мәлемнелер. Атыға бәлем қаталылар. Сугуна багата укроп мята онна жабарата. Жабарата мольга кемлехер онна сугуна багата. Бәбет баровалы хилы пыт тухалах, онна манна талах пыт, онна жаннара талханнара мия хабилавиттара. Сүрін идеяте мантын тирехтенен аны ароматный бизнес дене аян тахар быттар. Онын келер өттігер дыргыл сыттақ саха духутын оңырару толкуйду бұд дилер. Үгіс ол уханы онны автоделы қайсқатынан өлігер. Массына сол бұрабылатын инген тоңын өреппет оғылар, бұйылғыттан намнаға техникумға практиканы ағықтыра. Оны тенге оскола атын өрек қығыларын кітта доға бардақ. Сидерки это бие басты оглор, бут осколюерные жандар басты киделерне ларларгар бие жолуяктаак бутсе. Икинам была она эти бизнес кубатор бутна лок предпринимательство юран хаянда бие ляктаак бут басты кардиларн. Манда намуду вар кюшкули росколар баллар, олак лобурдана бие гимия хасвакка агросколубур бутна онду коребут. Урку компетенцияларге әбей бұйылғыттан парикмахер, онда кандидат кетбет. Онын өрехтерін бітерелдерігер, өренәтшілер бастықы иделерін осколы қығытыттан ұлан тақсалар. Оттын учудалылар иедер өретер немалара саңа торымнарға, соруқтарға сегдияқтыры. Юрген Арманова, Иннекетик Рашапкин, Сақатырып денеті, Намулуға. Саха спортсменнера истебеттер орталургар ытылылар көңіл тустуға Россия первенствата гаркайдылар. Күрәқтеге Владимир Куракка болла, тренер Эрчимен Макаров Салайер Сөмердемет командата, икке күхылкөміз бір барон сәметәлі алла. Ол күрдік Андрей Винокуров сәтті 14 келағадері, он Алексей Василева 16 келағадері бастатылар. Онтон Тимофей Стручков бейхен сәтті келағадері тустуға барон сәметәлі қағайыннан болла. Турнирге барта 13 субъекттан 4-4 спортсмен кытынна. Соның мүдетін неке тәңге болуң ғаныңыз кефирге көрсеу қадері.